Inkuyog ni Jesus ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan, ket isisuda asimmang at iti maysa a bantay. Idjay nagbalbaliw ti langan ni Jesus iti imatangda. Nagranyag ti rupa na akas iti init, ket pimudaw dagiti pagan-anay na akas iti lawag. Pagamuan nakita dada Moises ken Elias a makisarsarita ken Jesus. Bimmanlaet ni Pedro ket kinunana, "Apo, nagsaya aten ti kaadda tayo ditoy. No kayat mo mangipatakderak ditoy iti tanlo a kalapaw. Maysa ti para ken ka, maysa ti para ken Moises, ket ti maysa para ken Elias." Madama pay laeng agsasao ni Pedro iti agparang tinaranyag nga ulep anang linong kadakwada. Ada timek anang kapoy ti ulep anag kuna, "Daytoy ti anak ko a dungdungmek a pakay aywak unay, dumngeg kayo ken kuana." Nagbuteng iti napalalo dagiti adalan iti manggigda ti timek. Nagpaklebda iti daga. Imasideg ni Jesus ket sinagid na ida. "Bumangon kayo," kinunana. "Di kay agbuteng." Idi timmangad da, awan sabali a nakita da no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagpagaan nyo iti naimatangan nyo. Ibagayon tulaeng daytoy kalpasan ti panakapagungar ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadagiti tanlo nga adalan na idi sumalsalog da iti bantay. Adda kanito iti panagbiag tayo, ano dadtuma, maigemgem tayo iti maysa a sitwasyon, ket malipatan tayo, apaset tayo iti dakdakkel a lupo. Ti ebanghelyo iti daytoy a Domingo saritain na iti panagbalbaliw ti langan ni Apo Jesus, iti imatang da Pedro, Santiago ken Juan. Ket nakangeg da iti timek a nagkunam, "Daytoy ti anak ko a dungdungwek ken pakaragsakak unay, dunggeg kayo ken kuana." Ti panagtimek iti Dios ibilin na kada tayo anasken nga indengan tayo ni Apo Jesus. Naidumduma daytoy no iyarig iti panagdengeg laeng. Kas kinuna ni Apo Jesus iti sermon na iti bantay, ti panagbangon iti bato, saan laeng iti panagdengeg kadagiti sauna, no diket iti panagtignay pay. Maysa akarit iti panagbalbaliw ket ti kinaado iti timek amang manggeg ko. Adda dagiti manggeg ko nga agtaod iti ruar, ken ti taduma manipon bet iti kaungka. Timek no anya ti rungbeng nga aramiden, ken timek ti panagbuteng. Adda dagiti timek ti panagduadua, ken panangbabalaw iti bagi, ken iti sabali. Ken ti daduma, timek tagsalsaludsod amang namnama iti manakailawlawag na. Adu a timek tagpukpukaw iti atensyon. Nupay kasta, saan na makatulong wenno may kariadenggen ti tunggal timek. Mabalin na nasambit ti uni ti daduma, yem saan a nasayaat ti pakaibanagan na. Bayat ti sasarek ko iti uneg ti seminaryo, adu dagiti nanggeg ko a timek. Adda dagiti agkuna, "Apay asumrek kapay lang iti seminaryo, ket nagnamay lang arud iti biagmon diti ruar. Addaan ka iti nasayaat, ken natalged a panggedan. Kasanon iti familia, kasanon dagiti akem a mapanawa. Iti nabayag a panawen, dagitoy dagiti bambanag nga agtartaray iti panunot ko. Isu siguro ang makunak a, medyo naladawak ang nagpalaw. Uray pay, kayat kukumanti sumrek iti seminaryo, ininaturpusak iti high school. At dagiti kanito ang nagduadwaak. Napnapnuak unay amang kamkamat kadagiti arapaap ko, tadandanik na lipatan iti timek ti Diyos sa mga awag kanya. Ti panaglabas ti panawen, nagbalin ang natalged triknak akayak amin na banag. Kaya kasi siya klaing, ngem saan, at dagayam ti pagpatinggaa. Ti panagbalbaliw masansan amang yeg iti buteng. Ti buteng ang mapukaw dagiti ayatek kinipatpateg ko iti biyag. Kastapoy dagiti tartarigagaya. Iti tenga ti panagbalbaliw kinuna ni Jesus, di kay agbuteng. Agsao ti puso iti kasasaad ti tao. Sapay kuma, tasaan na mapukaw ti panagbuteng ko, na umimdeng ti timek ti Apo. Ngem di, agserbi ko madaytoy nga awis, tapno itultuloy ko ti addang arinokya, amang balbaliw ken mang pabaro iti biyag ko nga agturong ken kuana.
Dayto iti pammaneknek, asaan na ti panagbalbaliw ti addaan iti maudi a sao, no diket ni Kristo. Aduman a lugar ti nagturturungak iti napalabas, ngem to'y pusok, tartarigagayan na latay ti panagtaeng ko iti sinong ti Apo. Adu dagiti napinpinta sa plano para iti masakbaya, ngem adayo anasaysaya at gayam dagiti plano na para kanya. Ngarud, si sasagana ak nga agtulnog iti anyaman nga ipaannong ti Dios kanya. Tati sa una, ket mangtedbiag ken mangbalbaliw iti biag. Dagiti sa una, taraunan ken saranayan na tayo. Nuluktan tayo ti puso ken biag tayo adumngeg kadagitoy. Kasi palagip na kada tayo iti Ebanghelyo ni Juan. Apo, addaan ka iti mensahe ti agnanayon na biag. Iti daytoy a tiempo ti Kwaresma, luktan tayo ti puso tayo tapno mangneg tayo ni Apo Jesus nga agsao kada tayo. Sapay kuma, tamasarakan tayo ti talna kadagiti babasit ngem napateg a tiempo ti panagpalpadiw. Tinaldaw-aldaw a panagbiag tayo, tungngeg tayo kenkwana. Bumangon tayo, ket di tayo agbuteng. Tati Dios, si sasagana amang tetranyag iti biag tayo. Si kakabsat, anya kaditi mensahe daytoy a misteryo ti panagbalbaliw ti langan ni Apo Jesus iti panagbiag mo.